Abang Ipin. Salah satu persembahan tarian yang menggabungkan empat suku besar yang ada di Sulawesi, Bugis, Makassar, Mandar, dan Toraja. Keeratan empat suku ini sudah terjalin di masa lampau, masa nenek moyang kami hingga sekarang dan di ujung waktu nantinya. Persembahan tarian empat etnik. Hadirin, saya ucapkan selamat terhibur. Kota Daeng Makassar, Kota Niaga, Kota Anging Manggurung, dengan iringan lagu Anging Manggurung. Makassar, warna malampu, Makassar dikenal dengan keberaniannya. Suku Bugis. Suku Bugis dikenal dengan keragaman dan kekayaan adat dan budaya. Dengan iringan lagu Bule Lau Matete yang merupakan khas tanah Wajo. Suku Bugis, malu siparoke, sipatonre, malu sipatonre, sipakamase, sipanai, sipakatang, taro ada, taro gau. Suku Mandar. dikenang dengan keragaman dan kekayaan adat dan budaya, di antaranya saya Kapindo. Kerukunan hidup berkeluarga, bertetangga, bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara, saling menghargai perbedaan, bertoleransi di dalam memeluk agama. Sebentar, dengan lagu Indah Teknologi. Tanah Toraja dikenal di mata dunia. Tanah Toraja dikenal dengan keindahan alamnya, kekayaan adat dan budayanya yang tersohor hampir seluruh daerah di dunia. Keragaman dan kekayaan adat istiadatnya, di antaranya upacara adat kematian dengan upacara adat macam bola tongkonan. Alandinna masini tau mabela, maddampeng pallawan, deceng enre lodi bola. Matarrukunani apa-apa pasir. Tidak masampean di tengah musim uran. Tidak temmakena dengar tallongan ede. Makaja carubbu passengereng. Ininnawa sabbara ede. Sabbara maddampenna. Sabbara maddalani. Dilolongi deceng bali kuasa. Sabbara ede. Sarekkuammengngi ulolongi iyo musappa ede. Dalam makkolik-kolik anrena dolinna. Sarekkuammengngi rewe baru tanya. Taring maddunu. Uwana passanaro. Narekko dona maddunu ri tanae, wedding iyala pallatu. Udan. Kabupaten Sidenreng. Kami Nene Alomo. Indung Napapila. Tengah Naparaga-raga. Cumpu Napatiroang. Nene Alomo. Pengacara Sidenreng. biasa. Kota Niang, kota Ayunan. Dengan inilah dibukakan satu. Makasih, walani, malakku, namagakku. Makasih kita dengan keberanian. Mai sumanga ri langi'mu. Engkani takkappo to ri tajengnge. Melo'e pasisumpungi dua wilarang, dua rumpu api, mattiwi pampawa nennia pangalu tetta dewa. Nasibawa masing-masing. Mamminasa patterui nikkana, tudang ri yase'na lambi bero-beroe, idi natundi makasittai bunganna sarai. Sarai memang ritambai pole pinrang bumi lasinrang. Sarai memang ritapiki ri Pangkajenne, bumi Nenek Malomo, nancaji sarapo battoa. E botting ramba, muttamani mai, de' gaga jari, de' gaga tappere. Bandaha masing-masing. Mammuare salamaki, salamaki, salamaki. Topada salama maneng lira ri lino, lebbi-lebbi pa ri akhirat mati. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuduppaiki tari paduppa. Salamaki terhibur. Penjemputan tarian adat tari paduppa, salah satu penjemputan suku Bugis sebagai simbol mappakalebbi tamu, madduppa tepung, mappakamase barang takapa. Tada eda, macam ini sebut kau tepung, malu siparaka, basi pateppu, malu sikata, sipakamase, sipakamase, sipakata, tarik. Disilakan dengan hormat. korban calon mempelai laki-laki langsung menaiki kediaman mempelai wanita. Aja na ni bilang, biar lagi mega na de ni bilang. Terima jo. Terima jolo. Terima. Ya, talero di. Anak darah. Iya, anak darah. Golla, golla. Pina jeppa itu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada siang hari ini kita bersama-sama hadir mengikuti acara ijab kabul antara Rosdiana binti M. Saada dengan seorang laki-laki yang bernama Arsi bin Burhan Panunung. Oleh karena itu, saya mengajak kepada kita semua mengawali acara ini dengan bersama-sama membaca Suratul Fatihah. Fatihah. Selanjutnya, saya akan membacakan khutbah nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala aidan, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati' fa alaihi bisawm, fa innahu lahu wija'un. Wa qala aidan, an-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulul karim. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Tempel ini kita isolasi. Deh, tempel ini isolasi. Iya. Ya, oke. Tenireng iro posama. Aka teneng. Aku mau tudang, mapada sama pada kayak dia. Pinren tama ke tudang itu si wali ya, makor. Cemu. Ya, coba kanan. Masalah ki jolo, ah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kawirenna. Ya, itu. Apa soro lamonri? Itu lamonri. Berarti mati dibeli seluruh rana. Iya, apa dia kita lupa. Ya. Iya. Makanya metto ku kuniru. Bersaksi pula bahwa